Paz do Senhor ba família Kristu nian, ne'ebé mak nafatin Timor laran tomak. Ha'u husi CF, servidór CF, ba Ministériu Babahi sira iha Timor laran tomak. I ha'u atu introdús programa ida ba família Kristu nian ne'ebé mak ha'u hadomi. Di'ak, iha ne'e iha programa, saida mak programa Klubu Liafuan Murak. Programa Klubu Liafuan Murak maka hanorin ona iha Timor laran tomak, inklui suku no aldeia sira. Entaun programa Klubu Liafuan Murak ami hanorin ona, ninia objetivu husi Klubu Liafuan Murak maka atu labarik sira bele hanoin saida maka sira aprende iha Klubu Liafuan Murak. Iha ne'e programa primeiru maka ami halo programa ida kanta. Tanba saida ita uza kanta hodi hanorin iha Klubu Liafuan Murak? Kanta atu nune'e labarik sira bele hahi'i ba Na'i Maromak. Hanesan salmista hatete katak, uza ha'u-nia ibun hodi hahi'i ba Na'i Maromak. No mós husi programa Klubu Liafuan Murak iha kanta, no mós iha orasaun. Iha ne'e uza perguntas hirak ne'ebé mak iha, ida-ne'e ezemplu, bainhira mak ita halo orasaun. Ita bele hatudu ba labarik sira. No ita bele ko'alia ba labarik sira katak, bainhira mak ita halo orasaun, agora aban-bainrua iha fatin ne'ebé ita bele halo orasaun. No mós hanorin kanta orasaun. Atu nune'e labarik sira bele hanoin la'ós orasaun mak ita tuur mak halo orasaun, maibé bele liu mós husi kanta ita bele halo orasaun ba Na'i Maromak. No mós ida-ne'e hotu, ita mós la'ós hanorin de'it kanta orasaun ba labarik sira, ita bele hanorin mós versíkulu dekór ba labarik sira. Ezemplu iha ne'e maka uza Salmos kapítulu 51 versu, Salmos kapítulu 57 versu 1. Atu nune'e labarik sira bele memoriza, ou sira bele hatene. Tanba iha ne'e hatete katak ha'u-nia klamar subar hela iha ó, iha ó-nia liras mahon. Ha'u sei subar to'o tempu susar ne'e liu tiha. Ne'e signifika katak labarik sira hasoru tentasaun ruma ka saida, sira bele halo orasaun to'o susar ne'e bele liu. Ne'e mós iha ne'ebá iha programa Klubu Liafuan Murak maka espesiál liu maka istória Bíblia. Istória Bíblia ita hanorin ba labarik sira. Atu nune'e sira bele hatene saida mak Na'i Maromak ko'alia ba ita liuhusi ninia liafuan, liuhusi istória ne'ebé ita prepara ona ba labarik sira. No iha ne'e ita mós sei hanorin misaun. Primeiru, ita hanorin kanta. Labarik sira, liuhusi labarik sira kanta misaun, sira atu bele fó sira-nia an, sira bele dedika sira-nia an ba iha misaun. Nune'e mós, husi ida-ne'e, iha ne'e ezemplu ami introdús nasaun Laos. Nasaun Laos ba labarik sira. Entaun sira bele hatene katak Laos halo, sira bele hatene katak misionáriu sira servisu, sira iha nasaun ne'ebé. Nasaun ne'ebé mak iha, sira programa saida mak sira halo ne'ebá, i labarik sira bele hatene, no sira bele halo orasaun ba misionáriu sira. Nune'e mós, hotu ida-ne'e la'ós ita konta de'it introdús nasaun, ba nasaun, maibé ita mós bele haree istória misaun ba ema sira ne'ebé iha. Por ezemplu, iha ne'e ita hatudu, hanorin istória kona-ba nasaun ne'ebé maka ema seidauk koñese Jesus. Iha ne'ebá ita bele fó informasaun liuhusi misionáriu sira ou misaun ne'ebé maka sira aprende hela. Nune'e hotu, iha ne'e mós hotu tiha ita hanorin jogus. Jogus nia funsaun mak saida? Ninia funsaun maka husu fila fali pergunta ba labarik sira. Saida mak ohin sira rona,